Сарсыарда тахсан Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгин аннынан Бүлүү өрүскэ анньыы дружба тыаһаан үлэ саҕаламмытын биллэрэр. Билигин муус ылааччылар араас албастары туһаналлар. Улахан көһөҥө мууһу тардыаласпакка, торуоһу иилэн массыынанан соһон ылаллар. Туру кыра даҕаны анньыынан үтэ таһаарыллар этэ. Массыынанан соһор түргэн буола буолла торуоһуна. Уонна ол илиинэн соһо дьокутума мачайданыбын. Аалан иилэн биллиҥ бүттэ таттарныа. Ото маннык буолаары быыгандай буолла, үчүгэй буолла, түргэн, тарҕа. Матаакатаҕыйыы Онтон атыыга диэн ылааччылар УАЗ бортовой массыынанан күҥҥэ ортотунан 10 сырыыны оҥороллор. Аҕам саастаахтарга кыраҕа кыаммакка, ып-ыраас дьэҥкэр муустарын ыйбыт сирдэригэр сааһылаан биэрэллэр. 200 киһи бар иһиттэн биригээдэттэн онно сааһылыырга. Саалаттара дьоҥҥо ол кырдьаҕас ин дьоннорго өйдүүр дьоммутугар онно хайыыбыт. Инбэлиит кырдьаҕас дьоҥҥо сааһылаан биэрэбит. Онто кырдьаҕастар күөл муоһун хайыыллар, хакассыллар үксэ. А так эдэр иэн дьоннортон бile хаана дьоннор кыһын хаана дьоннор э сайын хаана дьоннор тугу хакассыллар. Өрүс муоһун. Хытыйбат онтуйун. Хата күөл мууһа били хайын хытыйан хаалар. Билиҥҥи кэмҥэ киһи эрэ бары иллэҥ кэмнээх бокуойдаах буолбат. Ону таһынан күнү быһа таһырдьа мууһу кытта сосуһуохха диэтэххэ да сылаалаах. Онон маннык анал биригээдэлэр өҥөлөрүн дьон-сэргэ үгүстүк туһанар. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.